Bayarok, norok wng mankhai toling tok hai chengdi. Toling tokni ayu hwnkhai 70 bosor. Toling tokni life o tamo phai saidaman. Bo jokhon 40 bosor wngkha hwnkhai, bini aphuru yasko logwi thango. Bo aphuru sikar khai sikarno rommaya. Bukhungo bini baindroi thango. Chana muchungmano chaimaya. Bwkrango bini ahai khe bango, bwkrang hilik wng thango. Bo je jaga birna muchungo kaham khe birmaya. Hwnkhe bini thani tamo kha challenge tabuk. Bo chaisi maya hwnkhe to phina nangnai. Bo to bo sak sak change wngna nangnai. Toling sak sak change khainano challenge naharo bo. Hwnkhe jotoni slai hapung kuchugo kaui bo bini bwkrangno swkang hapungo bo phwnango bir birwi. Bini a bwkrangrokno bo swkago. Bini a tokrangrokno bo swkago. Aboni pore hwnkhe bo pathoro bini yasko bai khichigo. Khin khichigo, khin khichigo. Bini bukhukno bo haino pathoro bo sukpaio. Jotoni kosto wngkha bini bukhukni je a lokmani abono bo swbai phuru onek kosto mano. Omtwi khai bo 6 mas, 6 mas kosto khaimani pore bo tei sak kwtal khai achaio. Bini bwkrang kwtal, yasko kwtal, bini bukhuk sukmani abo kaham khe phaio. Aphuru khe bo tei 30 bosor kaham khe sikar khai chao. Bono kebo paya. Bayarok wng mankhai toling tok hai wngdi. Oro kaisa swrwngthai. Chini thinango, chini life o, chini swngcharo kwbangmano jwngjal phaio. Jwngjalno phaikhe je chwng abono yakarna kokya. Chwng toling tok hai wngna nangnai. Haya khai toling tok thwi thangkhamu. Obo hai se wngna nango bayarok. Norok bahai hin comment ridi, like khaidi, share khaidi. Jotono hambai.